Uzi ma. Što mu Uzi maš? Hajde. Leo! Devilić opet. Eto je, sad! Harude! Blok! Bravo! Harude! Bravo! Još, trči, trči! Do kraja, Behudine! Sad! Bravo! Bravo! To, majstore, bravo! Idi, djede, idi. Povuci. Bravo. Eto, eto je drugi. Puca, puca. Bravo. Bravo. Eto. Igraš gaza. Ali ovdje gaza. Dobro, ne vidi, to se naprije. Rezultat. Pa da nema veliče. Ajde, evo. Evo, evo. Evo, evo. Jesu, jesu. Idi u gol. Imen je bio upad, još kad, trču go, trču go! Bravo, još, još Zejde, sad mi da, bravo! Bravo Zejde! Bravo! Bravo, trener, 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 trener